Helo bawb, Barry Symato. Wedi dod nôl i Cronfa Ddŵr Llandegfedd heddi. A rheswm dros hynny yw, ni newydd gael diwrnod poetha eriod yma yng Nghymru. O ganlyniad i'r tywydd poeth yn ddiweddar, mae lefel y dŵr yn reit isel fan hyn. Yn anghyffredin o isel i'r lleoliad yma, felly wedi dod yma i chwilio yn y creigiau sy'n lawr wrth ochr y dŵr. A gobeithio, dod o hyd i ffosiliau. Ond, pwy a wyr. Beth bynnag, na i ffilmo nhw os dwi'n ffeindio nhw. Felly, mlaen â ni. Ac yn syth bin, ni'n gallu gweld, fel arfer, mae'r dŵr yn dod reit lan i fan hyn. Ond, gan fod dŵr mor isel, mae'r holl ardal yma ar gael i fi chwilio. So, wy'n mynd i ddechrau fan hyn. A beth wy'n newydd ffeindio just fan hyn. Dyma ni, braciau pod bach neis. A beth arall dyma. O, na un arall yn fanna. A sawl peth arall yma hefyd. Gret. Dechrau da. O, fe rhan o beidio hwnna. Falle. Ie, gwych. O edrych yn agosach ato fe, mae'n edrych fel trilobit yn diwedd. Ond mi'n lwcus iawn bod hanner arall y ffosil yn rhydd hefyd, felly wedi cael a dyma fe fan hyn. So ie, wy'n meddwl taw trilobit sydd fyna. Ac efallai, wi ddim eisiau gweud un rili, ond efallai bod yr oll un, yr oll trilobit yna, y trilobit gyfan. Ond gan fod e mor fach, dwi ddim yn siŵr os yw'n werth trio cael e mas. Na i ystyried hynny nes ymlaen. Ond am y tro, dyna trilobit cynta'r diwrnod. Gwych! Nawr, dyma dreni, nes i weld hwn, a roedd corff trilobita arno fe, ond wrth i fi godi fe, nath y frisioni yn syth. Felly, mae wedi diflannu yn anffodus. Ond dyna'r risg chi'n cymryd weithiau. Mae'r creigiau yma yn gallu bod yn fregus. Yn Saesneg, maen nhw'n decalcified. Dwi'n gwybod beth yw'r term Cymraeg am hynny. Ond mae hynny'n neud nhw yn fregus weithiau. Wel, na ni. Wedi dysgu'r wers, wy'n gobeithio. Os chi'n edrych ar y creigiau in situ yma, chi'n gallu gweld sawl ffosil. Fan hyn, mae olion un fan hyn, sawl peth fan hyn. Braciopod yn fanna. Mae lot o bethau. Braciopod arall yn fanna. Ddim yn siŵr beth yw hwnna. Ond, ie, mae lot o ffosiliau i weld yma. Ond, wrth gwrs, gan bod nhw in situ, dwi'n cael codi nhw, felly neu adael nhw fyna, a phara i edrych draw fan hyn. Dyma math o ffosil sy'n eitha cyffredin yma yn Cronfa Ddŵr Llandegfedd, sef cast mewnol braciopod. Beth wedi digwydd yw bod y gragen wreiddiol wedi hydoddi dros miloedd o flynyddoedd, ond wedi gadael y cast mewnol yma ar ôl. Felly dyna siap tu fewn i gragen braciopod, ac maen nhw'n gyffredin iawn yma. A dyma enghraifft arall, ychydig yn fwy na'r un diwetha, ond mae'r un peth wedi digwydd. Dych chi'n gallu gweld ble roedd y gragen. Mae wedi... A beth ni'n gweld fan hyn? Ie, gastropod. Neis iawn. Na i weld os yw'r garreg yma yn rhydd, ond i fod yn onest, dwi ddim yn optimistaidd, achos dwi'n meddwl, os dwi'n trio codi hwn, bydd yn torri. Ond gawn ni weld. Na, wedi ystyried, dwi ddim yn hyderus gallu gael hwn lan heb i dorri fe, felly mynd i adael e fan hyn. Y broblem wy'n ffeindio yw bod fi wedi bod yn dod yma ers degawdau i chwilio am ffosiliau, felly wi wedi ffeindio lot o ffosiliau yma. Y broblem yw, pa rai i gadw,
a parau i adael fan hyn. I fod yn onest, dim ond y ffosiliau gorau sy'n benni lan yn dod adre gyda fi nawr. Dwi'n gweld y pwynt jyst tynnu miloedd o ffosiliau pan mae yna ffosiliau o'r un fath gyda fi ac enghreifftiau gwell hefyd. Felly, fel arfer, mae rhan fwy o'r ffosiliau wy'n ffeindo yn aros yma ar ôl i fi'n weld. Wi yn tynnu lluniau ohonyn nhw, wrth gwrs. Wi'n neud y fideos ma. Ond prin iawn yw'r rai sy'n dod adre gyda fi. Ond, wrth gwrs, mae yna rai sy'n dod adre gyda fi ar bydd y trilobyd nes y ffeindo yn gynharach yn bendant yn dod adre gyda fi. Mae yn ymagu nawr wedi lapio mewn bubble wrap i gadw e'n saff. Mae hwnna'n dod nôl gyda fi, ond mae'r rhan fwy ohonyn nhw yn aros yma. Felly, os dewch chi yma i chwilio am ffosiliau, falle dewch chi o hyd i'r un ffosiliau fy mod i wedi weld, ond wrth gwrs, newch chi ddod o hyd i lot mwy o ffosiliau yma hefyd. Mae lle gwych i ddod. Wi newydd gwrdd â rai o'r staff yma, a wedon nhw wrtho i bod fi ddim yn cael mynd draw fyna, ble o'n i, draw fyna, am resymau iechyd a diogelwch. Felly, rhaid i fyddhau, wrth gwrs, so os ych chi'n dod yma, peidiwch fynd lawr yma erbyn yr argau, ond mae'n lot o leoedd eraill yn yr ardal yma o gwmpas y llyn, ble mae ffosiliau ar gael. Felly, bydwch becso yma ni, mynd i gadw ymlaen i fynd i ardal arall. Wel, yn dilyn cyngor y bobl sy'n gweithio yma, nes i gwrdd nhw yn ddiweddarach, wedi ail-leoli ochr ogleddol y llyn. Os chi eisiau dod yma eich hunan ar Google Maps, chwiliwch am North Car Park Llandegfedd Reservoir. Ond wedon nhw bod yna digonedd o ffosiliau i ffeindio yma yn cynnwys cephalopoda wedyn nhw, bys hynny'n neis. Wedyn nhw hefyd bod nhw wedi ffeindio darnau o fflint neolithig yma. Felly, croesi bysedd, bys ni'n licio ffeindio rhywbeth fan'na. Gwyd weld. Cwrs llwybr o'r mas parco. Mae'n dod draw fan hyn, dod lawr yma. Ac yn stopo fan'na. Dyna weddill y llwybr. Felly, fydd neb yn gyrru lawr yma, so credu. Nawr, mae'n dda i weld bod yna lot fawr o gerrig agored yma. Felly, wy'n optimistaidd na i ffeindio rhywbeth yma. Mae'n bryd i ni ware Spot the Fossil. Dyma fe. Nautiloid yw e. Un o'r cephalopoda yna. O'n nhw'n sôn amdano. A wedi bod yma llai na 5 munud. So mae'n un dechrau da. Ac o un arall fan hyn hefyd, in situ. Cephalopod arall. Fel yr un ma wy'n newydd ffeindo, ond in situ. A llai na metr i ffwrdd, dyma un arall. Dwi'n nhw'n gweud celwyddau pan wedon nhw bod yna llwyth o'n nhw yma. Wara teg iddyn nhw. Trenu bod nhw'n wedi un dreulio cymaint. Mae'n edrych fel brachipod eitha mawr. Ond ddim yn cyflwr digon da i'w gasglu fe'n anffodus, felly neu adael yma. A beth rwy'n newydd ffeindo? Os wnaethoch chi ddyfalu cephalopod, ding, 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 bych chi'n gywir. Dyma fe. Ti'n bach yn fwy na'r un arall. Dyma fe. Gwych. Dyma un arall. Mae cymaint o'n nhw yma. Wy'n mynd i stopo ffilmo nhw. Os na i weithio dim byd gwell nawr, wrth gwrs. Ond na i jyst gario ymlaen i chwilio. Os doi o hyd i rhywbeth arall ar wahân i'r rhain, na i ffilmo fe.
Wi'n gwybod, wedys i bod fi ddim yn mynd i ffilm o rhain dim rhagor, ond wrth i fi godi hwn, beth ddigwyddodd? Torodd hwnna off, felly dyma siambr mewnol. A fi yw'r person cyntaf i weld hwn, ers iddo gael ei ffosileiddio rhyw 420 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Arbennig o dda. Fel ych chi'n gallu gweld, ydych chi'n gweld yr haenau gwahanol fan hyn, un fyna, un mynd am fyna, yr un nesaf mynd am fyna, ond mae'n anodd gweld ar y fideo, wy'n gwybod. Ond beth wy'n neud, wy'n dilyn y rhain, jyst yn edrych dros y cerrig yn y llinell yma. A mae hynny wedyn yn rhoi rhyw fath o lwybr i fi, fel nag wy'n mynd dros tir wedi chwilio yn barod. Felly dyna siwt wy'n wneud fan hyn. So wy'n mynd i ddechrau cerdded lan yma, jyst yn edrych o gwmpas, jyst yn yr ardal o mlaen i fan hyn, i weld beth yma. Dyna cyflogpod arall, yn syth o mlaen i fyna. Oes da rhywbeth arall yma? Dwi ddim yn gwybod, dyna cefflopod arall. Wedys i bod nhw'n lot o nhw, neddo. Ond, un arall yn fyna. Fi ddim bosib dod o draws unrhyw beth arall. Dwi ddim yn gwybod. Dyna'r llyn yn fyna, yn edrych yn neis. A wy'n mynd i ddilyn hwn, yr rhain yma. Fi wedi gweld dim byd yma, yn amlwg mae cwningod yma. Mae baw cwningod ym moban. Dyna un reswm pan mae rhaid bod yn ofalus pan chi'n chwilio am ffosiliau wrth gwrs. Baw anifeiliaid. Ond hefyd, mae effaith pobl a'r natur yn gallu bod yn negyddol hefyd. Wedi dod ar draws sawl potel gwydr wedi torri heddiw, ac mae hynny yn amlwg yn gallu bod yn beryglus. Felly mae rhaid bod yn wyliadurus wrth i chi chwilio am ffosiliau, achos mae yna rai sy'n gallu achosi niwed i chi. Dim rai ffosiliau, ond mae yna rai pethau sydd ddim o reidrwydd yn naturiol sy'n gallu achosi niwed i chi, felly byddwch yn ofalus bob tro. Wel, wy'n newydd gracio carreg, a beth oedd ynddo fo? Hwn. Hyfryd yn rhyw. Brachiopod bach, wy'n meddwl taw lingula yw hwnna, ac mae'n wych, mae'n berffaith. Wel, na ni ymeddiw o fan hyn, Cronfa Ddŵr Llandegfedd. Wy'n falch bod fi wedi cael cyfle i ddod i ochr y gogledd y tro yma, jyst i gael rhywbeth gwahanol. Ond am y tro, na ni. Felly gwelwch chi yn y fideo nesaf. Cofiwch os ych chi'n licio'r fideos yma, tanysgrifiwch isod, a hefyd tarwch y gloch i gael gwybod pan fydd fideos newydd yn mynd lan yn y dyfodol. Ond tan yr un nesaf, hwyl am y tro. Iawn te, wy gytre erbyn hyn, a dyma ble es i ydi, dyma fap o'r llyn. I ddechrau, nes i barco fan hyn, rhaid talu 4 punt i barco am hynny'n iawn, nes i gerdded rownd fan hyn wrth yr argau, a dyna ble wedyn nhw wedyn bod fi ddim yn cael aros oherwydd resymau iechyd a diogelwch, ond awgrymo nhw bod fi'n mynd i safle, i fas parc o'r gogledd, felly des i yma, a dyma ble chwilis i tua ddiwedd y fideo. So dyna ni, ac mae'n bosib cerdded reit rownd fyna. Ond, ydych chi'n gweld yr ardal yma? Ydych chi'n cael mynd lawr yma, ac mae lot o ffosiliau i gael yma, fel newch chi weld yn y fideo arall wedi wneud yn Llandegfedd. Felly mae'n werth mynd a chwilio lawr fyna, a maen nhw'n hapus i chi wneud hynny, ond bod chi ddim yn mynd yn rhy agos at y dŵr, achos mae'n ddwfwn
ac yn gallu bod yn beryglus. Felly, os ewch chi i Cronfa Ddŵr Llandegfedd, ewch yma. Ydych chi'n ffeindio falle llawer o ffosiliau, ond ych chi'n siŵr o ffeindio rai o leia. 'Na ni.